الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheikhuna nanti شهر رمضان, liberten xaso ɲani ma horaxun xaso ɲani. O katta ken expliquer men dun xa bawo ɲogoni kundanga Ramadan keri na a liberté ɲa baga a maxa. Yo, an ŋutu horaxun beti xo yogoni kunga simman moxo be. Yogoni kun simmananto horaxun niya. Ngana ni nga do kebe batte, kebe ga lingi ndangata. Na ɲige moxo be nga mulla. Kebe ga lingi dan na deberi, fofo su nga mulla na bagandi yaxe maxa. Ken toxo feti liberté, ken toxo ni sanga mboneye ɲa. Sanga mbonontaxu ɲani kenga. An ɲaxe nga ken de, ken ɲimme yani komaxu. Bawni an ken paga komaxu ndeberni do a ɲonki ke lingu ɲa batte. Musilme tere moxo feti kenga. Kebe nda lingi ndan ken, ke ɲa ɲana. Kebe nda lingi ndan ni ke ɲa kono. Kebe nda lingi ndan ni ke ɲa yigana. Ken sanga mboneye ɲa. Seren xa nanti ke liberté ɲani maxa total. Kenga kellanti ɲana. Haqqati yogo a liberté ke yimme geni kebe. Kenniya nan kaba foyo goy. Bimana, sere la ɲan sasa nani amsaha. Walla fini yogoni mana sene a santen noxo. I na ti danga yo xa max ke yiga, walla max dangi ke haqqe. Pourtant, i gana wara kebe ga linga danga a ga yigana. Walla a ga mulli ga yigan moxo kebe a ɲige kundu. Pourtant, arno fo toraya. Yo xa, o gana tona war ke liberté. Ken noxo, na sere nga raga tangana katta a gi yimme a bonondini. Donc, liberté nanti nke fo be ɲa ni ke ɲa deben, ke ɲa ni liberté. Liberté be gada gante, Allah nti ke ŋa la noxu, ken tu noxu ya. Mais Qur'an xalle, sumen xalle, o ga tini Ramadan, ariya, o ga tini xasuwani, liberté n xaso ɲani, a ko ŋi do fo be, tuwana yogo de ma ko nanti, Ibn Ata'illah, nanti, أنت حر لما أنت عنه آيس، وعبد لما أنت له طامع. Sere, Allah i tini nke kome fetinga, walla nke hore ɲaninga, mais horaxun do komaxu, a taxasini fini filli bane. Bimana liberté, a do liberté mbelaxu, a taxasini fini filli bane ya. Seren jikke ɲaga fofo, ken kome ɲanan. An jikke ɲaga fofo, عبد لما أنت له طامع. An jikke ɲaga fofo, ken kome ɲanan. O na o yimina fayta. Sere na toxo handanga, iyo komi a wulu xumantan betuta, komi an ke ŋaju ɲagay. Bawo an jikke ɲana foke. Xa kota su, an ŋaju nganta sere maxa kota su, an ŋaju nganta kebe maxa kota su. Ken po ken hore ɲana nga ken po da. Yo, sere ŋora xunda komaxu jaxan do fini filli bana batte. Imma, an jikke ŋay foya, wa imma an jikken tay fo. An gana an jikken bog fobe. A xa Ramadan ke wacca. Ar koyoy nanti fi gebe gebe janka. O ga tini o na ŋurdi batte. O ga garandi batte. Hakkati man na ro foyo no an ɲonki ɲimara tokke do ken batte. Janka Allah ɲana a fo gebe falle. Janka Allah naxanu ganka xuna fo gebe falle. Ke ɲa ni nati, في الحرية تمام العبودية، وفي تحقيق العبودية تمام الحرية. Horaxu, sere nga tini ken liberté ɲa, komaxu ɲimmen ke ɲa. Moi, je suis libre. Andi ke ɲi murde, komaxu ɲimmen ke ɲa. Ngana lef tongondinti kebe, na tongondi tey. Ngem lef tongondinte, nti tongondinte. Komaxu ɲimi yimi jop no ɲa. Xo an na soro mo nanti woy bon, ke bon. Nti tongondinti, xamusu no xa tongondinti kebe su, moi je suis libre. Non, il n'est pas libre. A yan komen xadi nan xot seren cuya. Bawo na foga foyo ga bat. Imma yonki lingo, imma groupe yogo, imma simme moxo yogo. Xa an do de, komen ga na koma xulla bandi do Allah subhanahu wa ta'ala naxa. Wallahi, horaxu ɲimmeni ke ɲa, horaxu potti manten ke ɲa, ke ɲa ni, i ga tini في الحرية تمام العبودية، وفي تحقيق العبودية تمام الحرية. Allah nti ken kitta, Allah nti ken kitta xasusu Ramadan falle. Bawon Ramadan, jikku wo jikku su gen jikku mexente ɲa ŋa dula tondine. Digame su gen digame mexente ɲa ŋa dula tondine. Golɲalle maxu su gen golɲalle maxu bure ɲa ŋa dula tondine. A xa hadamrenmen xa horaxu su yi dangini ke ŋa ba. Anti fo bure koŋo sere da. Anti golle bure ɲaana sere. Anti golɲalle maxu bure ɲaana sere. An do sere nto golɲalle maxu po buren kamma. Mareme sere be nda bire ke, sere nta xil tribunal. Sere be nda bire ke, an do commissariat ke, an mamulli. An ga daga non cuke tan daga a déclarer nanta an kayitinin sanku. Yo, horaxun po timmante. A kitene ke sumi xasowa. Bawni Allan komaxun po timmantinŋa komon maxa ke xaso noxondi. الله أعلى وأعلم. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله يا شيخنا، ما شاء الله، kirxa labe, axiri ya do marumu. Ni sima o fay kiŋene golle ke legere ɲa, katoga golle ke soxudin kundu. Wonati Cheikh nanga wasu legeru beni do diga legeru beni ga maxa, aro istidrakatin beni ga maxa, mastangen noxonga, ana faddal. Ken noxo vraiment wana muru tedo wawunde sumaxa, wana ke Cheikh, wana nawari, wana mama, tiyaga durxutuntaxu be, tiyaga naxan sitiye be, tiyaga wancu mbakkande be, katti dina ke xibaren kamma. O surtout nanti ke haqqan gada kiŋe, mashayikhini ku, bani sugari programme ɲana maxa. Programme be ga kat yumu tonu ku, programme be ga kat an ke ɲumu bana ngalla mbeti yundo fotan do fotana. Wirdunu beni ga maxa gala Alquran wirduni, walla ma durusunu beni ga maxa, walla ma du tenkuyen do, du korosinden do, Allan batten do, Allan tinkalle maxu gollu beni ga maxa ngi deberni. Mais kendi moxo moxo, o gara xiri, donc a dunge na ɲodanga premier invité. Donc du coup, il faut que wona kenga, wona ke nondi, wona ken quoi, a suna nawari, wona mama. Parce que serenge be nga tedo wawunde, wala serenge be nga wawunde linki, arabizani, xara ngano, angani xiri nga to wada nga xadi wona masla dome, into dungene, rini oga mastanga dome. Axa ke mastanga fer futan su kenni ata dina ke antan, Allah gar fosongun taxu be wutu gar kin xay, xalalli xara bangandi katti xa kuttun kamma. Mais malheureusement, ke nga kitanden xotengen linki, arabizani kubaxa, anga ti nalli wona masla dinan kamma, inta dungen. La plupart inta dungene, le jour ɲa kongo, le jour ni kubeni, le jour banganto ko fet, le jour ni fet aussi, c'est là ga ko accepter kudo anga golle ngal ken kamma. Donc, woy Cheikh, woy nawari siri, woy mamana, parce que xo sugatu mo be ko fo keno ko lenki ingénieur be ga ko Fodé Adam Khou Cissé, wala comptable be ga ko Ismaïl, wala historien be ga ko Abou Fall, wala haton xati ko fon tuwa non do fotan do fotana, i gana bara fo ko ngo wala inda bara fo be de berni, o su buto awrati vraiment i mo ko maɲa. O dinan xaranga non xa, il faut ina xaden citiya, ina mbogu xurenga, wona goluni bar dome, wo Cheikh Mamadou Siri, wo ina warini, a golle nga gom Siri, mawdu nga gomu, wala ti a digan leguru ani ko, après katto gadi wona a ton xadi résumé ndeberi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cheikhuna, ŋetu mamande ngan xawtangan serebe a ɲani. Yo, fonda nga nga gollu beni deberni men xo nga ke ku interview ni kundu sas Allah tu a gebe ɲan. Ibe gantu tu antu tu. Mais ibe ga to atinanta golle ke gebe ɲan. Yo, kura ni kuntu no diga mu ko kunduta. Yo, xa manke ngandi sutterin ka bane, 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 bane. Ken palle xara na yiller ni xadi, an na an diga mu njogi kamma. A xote ɲan, a xote ɲan. Yo. Tedo wawunde, walla wawundan kan ko fo su Allah ga tu. Xaginin xire inti kandrini, malgré xara lamanu ɲani, i fakkan ni fafe ɲa. Yo, bawni nga kebe murunta, kenniya, o ben suga yere. O nere pour Allah dina kiya. Yo, Allah dina ke xa kunga. A jofande mo xun xote ɲani. Yo, haqqati yogo an na foy go ko. An tuwaxunu ke ɲa, an sima nanti ke ɲani sahaba ŋa. Yo, xa Allah kome su, Allah ga tu sere su ga tedo wawunde walla digame ke gana jofe sere su. Angel mugu. Wallahi, ɲimme ndan xanne wara, xatawu nga noxu suya, an na durxoto, an na a baganti. Allah ga kongi ɲimme da, anga jofandini nga, anga jof, nga amuku. A ya linginda, ni nga xale toxey. Yo, Allah ganta jofandini nga, anga katta a sirondi noxu su, an na sirondi, Allah na an baraji xeer. Muri fotana sunto na gefetta Allah dina ke, a na mbange falle, komon cuna Allah dina mpam. Yo, wasi be nga kongi ɲimme da kenniya. Ramadan occasion xore ɲa lager koy sere be an na durxoto. O na deber xalsiyen kamma, o na xaranda ɲa folmaniya, o na xalsi, o no na xanu ɲetu. Amma dango maxa, o ga, a ga da ɲa o danga nimisiye. Haqqati be gana danga lanta xinga xati kita. Allah yantu xadi, wa ga sere be ɲini birene. A ga ɲini birene condition ni be ni noxo, Allah yani ken xatu. A ga zuruf ni be ni, Allah no kun noxo, Allah banen kuntu. Allah ga ku koy anga lenki, anga a noxondi lenki, o ga a noxondi o na durxoto, o no na xanu ɲetu, fonne kebe o ra ga danga o na deber xalsiyen kamma, a na max bogu, o maxa o kundunga. Yo, kendangen palle, o da yampe muru, mare muncu maxa ngetu o dangi lerenga, lere be geda kuto dangi, yo, kenga o ya yampe murun jaman maxa. O na yille xad nanti xadanga xa ɲampo maxa yi ti Allah, Ramadan yani, o ga da foɲa sere su, xan duxutu xana yampo maxa yi ti Allah. Yo, Allah ganna yampo do xasu maxa, o xa sere su gere foɲoŋo ya, o kilun tay nanti sere de foɲoŋo yi, yo, o yampa a su maxa ti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ganno o birandi dinan kamma, no birandi tawhidin kamma, Allah ga no ker dina, no ker tawhidi nga ta Allah tunka xunda fonnan cirawo. Allah ga do kof duna, ya Rabbi, ya Allahu, Allah ga no kof aljannay, ti Allah fonnan cirawo xunda barke. Yo, o su gidmetu yere do, o debe kiya, Allah ga na do musulmun do buncu kura, Allah ga na do musulmun do buncu kura, Allah ga no sondo munya bane, Allah ga na xaniyello o na xanga, ti Allah fonnan cirawo xunda barke. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا شيخ Dahore, جزاكم الله خير. Allah ganna mbaraji xeeri. Arabun ke ɲa ko iti, لا يتواضع إلا من كان واثقا بنفسه، ولا يتكبر إلا من كان عالما بنقصه. Seren nta du maxa yanqandini, gem ɲa sere be en confiance ante nga du falle. Sere be gem confiance du, Allah nta du maxa yanqandini. Sere xa su nta du xorondini, anga du dondra xun deberini. A gem ɲa sere be anga tu nanti naxasiye nga ŋa quoi. Anke digame kundu tawadu ɲani, a gen xo du maxa yanqe ɲana nga deberi. Ke nga kebe koyinta, a ɲa ta nanti, masha Allah. Anga kebe kongo angutu. Alhamdulillah, ken xa naxa. Axini a do marumu, te do wawne kamma, lenki o masange ke, a xe pedira lenki, ri ustaz Bakhure Jegana wara kit comme invité. Cheikh ke kunga a sifo danga fi fana be, a gara point fana be ragna a développer kenya sumenga lugando isla. O gar ke bere teri ta kenya ta sumen ke, fotan su fe kenya ta hare mena du tikti. Baka noxo do kane jalle. A na ɲa ŋandiye ngari kebe ti ken golle kenniya kudo na Allah bortey. Na wuti gilli fetini ngana ingi ma kiye ngan kon haqqati be. Ken dange en palle, Cheikh nga sifo danga fu be ga xo relation be ga tugiyan a gin xo xemprandange. A do sumen naxa. Wor fam Cheikh ni ga mu kuno xo nanti janka sere yigande be ga maxa, a do kebe dagante ngana ndanga, kendo wuru wanganya kamma. Angeri warti fo, kengen xo Allah mbatte. Ana warti Allah subhanahu wa ta'ala dunge muriye. Halale ke an sax, halalente ɲana ndanga xa an wara. Jaxa jaxa min babil awla. An na fo burun xa, an na kun xa wara. Bawoni ga na ɲangala le ɲana, halante ɲana danga, an ken toxo non. Kebe ke haraman dan, ken ke, Alla nta laxini ken. Njaxa sume, école ɲan, wala centre de formation ɲani, a ga seren formene, an ga nta ɲana a toxon xadi xemparandangana, an dina noxo, an cefo noxo, an do soro relation naxa moxo su. Ken dangi en palle o Cheikh ŋa, a sefo danga a lankanne. Bawoni o suyi famunu, digamu kuno xo nanti a lankanne, sumen xa a maqsad xore, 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 xore ɲani. Bawoni Alla ga ti كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم, a ti لعلكم تتقون. Du kati ko wona ɲa a lankannano. A lankannen xa gen kebe kenniya, sere na barta do wara, i do Alla naxa, gelli golli surunŋa, a do tinkalle maxu kat Alla subhanahu wa ta'ala. Ken dangi palle Cheikh ŋa, a sefo danga, xere fini bene ga Ramadan. I gobo, gobo, gobo ɲan Cheikh gidi ko, o goro fu bi retani kenniyata, nanti, Ramadan xaso mbana ni, o ga a xaso ke moncu daga, o ga su sumi. Ken dangi palle, nanti Ramadan xason xadi, a bana ni Alla ga ti, فإنها لي. Nanti ke, Alla yafun. Wori famu digabe ke non xadi nanti, janka Ramadan xaso ke bana ni Laylatul Qadr wuro nga noxo, wuro kebe a gan poso gelli wujune xaso. Ken dangi palle Cheikh ŋa, a sefo danga Ramadan do Alquran, alaqa be ginaxa. Xo sut nanti, Allah subhanahu wa ta'ala yumru ken ko Alquran noxo nanti, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. I ke Alla de, il Quran yanqandi Ramadan xason noxo ɲa. Ken dangi palle Cheikh ŋa, a gari masala ke toxo dangare kebe kenni Ramadan شهر الحرية. Jaxa hadara me an wara xullan timmeneya. Gemaɲa Alla mbatten noxo ɲa falla. Jaxa hadara me an kontinta xullanta timmene. An kontinta xullanta ɲana, Alla nta bosana ngati ɲana kontinte. An ga na ɲi, an ga Alla kuten noxo ɲa. Bawni an nuxun lemmintaxu nga, hadara me nuxun lemmintaxu nga hadara me maxata. Ay xo an ke ɲa kome. Ay xo a ɲa fondanga. Ken po be a noxo lemmintaxu nga kamma a ɲa kendan kome. Axini a do marumu, en résumé, mais résumé be gani, ngisi mana ama mawdu ke sura gari wa fo gari tawfiya ne bara su, mais i be gana ɲa nga mulla na fo talampam digamu ku, an na yille kati ku ojoni wodo samedi naxa, an na fige be famu golle ke kamma, Cheikh ngar fini beni ko, i nan xoro, i importance ke xat aussi, i na ngaba buru, nanti o kura ke sura gan way ke résumé, ojo noxo, ojo be ga tellement 5 minutes wala ma 6 minutes. Axini a do marumu, Alla do takkel do kiya lenki, way axini a do marumu ci way su mamana, sere be ga trinke en kamma, gil nox late a do nox tinke, way tin xara way samedi prochain, inshallah. Modo o gar Cheikh bismillah, a gen xo, Cheikh Moussa Mbou Traoré, i ga dang Mohamed Traoré, Abou Ibrahim. Mo gari bismillah, wadaga mastanga sujet tan xama, inshallah. Kelle xe kundu, way Alla ɲagana, tawfiq be ga digam kuno xo, a giri Alla subhanahu wa ta'ala ya, a gana fo gana xo, kontiye nge no xo, xana ti to a xullo yen, a do a giri o yimni yonkini po burunya, woy xasu mamana trinke nga, woy lene o mamandu, a do o encouragement nga, a do félicitation ni xadi, woy lene kurumba xoni, woni goro o xamo kite, a gone xo Cheikh Jango Jegana, wona dang barakallahu fikum, Alla gana to a xo ki jidi, Alla gana futu, Alla nta dufundi, Alla gana wadancu timmandi, Alla nta wadancu kontindi, Alla gana wadancu ku, Alla nta wadancu a ton xadi kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.